tuletan siis meelde, et hoidke mikrofon palun väljas, niikaua kui seminar lõpeb, vahepeal küsimusi esitage vestlusandmesse ja pärast seminari saate ka seda kõike küsida. Ja tuletan siis meelde, et me lindistame seda esitlust, et see juba läks siin praegu rekordima, ma näen. Kui kellelegi näiteks ei sobi, ta ei taha, et ta tegelikult seda ei jää nagunii näha, jäävad näha ainult need, kes räägivad. Aga kui teile ei sobi, siis muidugi on teil võimalus lahkuda ja pärast seda järele vaadata. Nii, aga siis lähme asja juurde. Tänase seminari teema on siis, kuidas alustada kauplemist kogu Baltikumis. Mina olen Tiina Veskla, mina olen võtmekliendi haldur Kaup24 ja minuga koos on täna Gertrud Rebas ja Sten-Marten Vahi. Mina siis teen kõigepealt väikse sissejuhatuse üldse, et mis see PHH Group tähendab ja ka natukene siis statistikat. Siis Sten-Marten räägib sellest, et miks siis tasub Lätti ja Leetu minna ja Gertrud siis sellest, et kuidas seda teha ja mis see endaga kaasa toob. Juba ennetan küsimusi, et me räägime Baltikumist, et Soomest me veel rääkida ei saa, et see on alles veel töös, aga loodan, et see on huvitav siiski. Tiina? Seminar on, sorry Tiina, üks üldine küsimus oli siia chati, et mis kellani on seminar planeeritud, circa tund aega koos küsimuste vooruga oleme ise planeerinud. Ja lähme siis juurde. Et kui me räägime PHH grupist, siis ma arvan, enamik paljud teavad, et enne olime me siis Pigu Group, aga me ühinesime Soome Hobbyhalliga ja nüüd oleme me siis PHH Group. See tähendab siis seda, et nüüd me kaupleme 4 riigis. Meil on 5 tuntud kaubamärki ehk siis Hobbyhall, Hansapost, Kaup24, 220 ja Pigu. Meie klienditeenindus suhtleb 5 keeles. Meil on juba 20 kauplust ja väljastuspunkti ja 3 klienditeeninduskeskust. Kõik need turud kokku toovad meile 11,5 miljonit inimest ehk siis ka potentsiaalset klienti, aga aktiivseteks klientideks siis saame lugeda praegu 1,5 miljonit. Ja see tähendab, et kui teie laienete Lätti Leetu, siis teie saate sellest kõigest ka kasu lõigata. PHH Grupi kauplused on Baltikumis väga tuntud. 2021 aastal viidi läbi uuring, kus siis inimestelt küsiti, milliseid veebipoode nad teavad. Ja näiteks siis Pigu.lt oli siis 92% inimestest nimetas siis Pigu.lt. Ja tegelikult, kui te vaatate siis ka Kaup24, Hobbyhall, Hansapost ja 220 on äärmiselt kõrgete tulemustega, aga on veel arenguruumi. Ja kui rääkida siis otsingumootoritest, mida inimesed kasutavad, et üldse siis kaupasid leida, siis uuringust tuli välja, et näiteks Leedus on Pigu.lt lausa teisel kohal. Esimesel kohal siis on ikkagi veel Google. Aga näiteks Pigu.lt kasutab lausa 11% inimestest oma esimese otsingumootorina. Eestis on Kaup24 veel 4. kohal ja Lätis siis ka 4. kohal. Aga kui me nüüd mõtleme näiteks selle, et Google on esimesel kohal, siis tegelikult meie SEO osakond on väga tegus ja väga tõhus, et isegi Google'ist, kui te otsite tooteid, siis põhimõtteliselt esimeste tulemuste seas on kindlasti Kaup24 ka juba, et sealt kaudu tegelikult liigub ka väga palju inimesi meie lehtedele. Aktiivsed kliendid on meil juba 13% elanikkonnast, et te näete siis siit ka natuke lähemalt, et Leedus 627 000, et see võrdlus on väga suur, et lausa 2 korda suurem kui Eestis ja põhimõtteliselt Eesti ja Läti kokku on siis annab sama suure turu kui Leedu üksinda. Meil on juba 20 poodi ja väljastuspunkti. See kindlasti teebki
selle Kaup24 ja Pigu ja 220 klientidele nii meeldivaks ja miks nad seda eelistavad, sest et see võrgustik on väga lai, inimesed saavad seda oma tooteid väga mugavalt kätte. Baltikumis asub, kõige suurem Baltikumi pood asub siis Vilniuses ka värskelt avatud ja ka siis värskelt avatud hobi-hoolikauplus Soomes. Tarneviisidest rääkides siis kõige populaarsem tarneviis klientidele ongi siis poest peale korja, nagu ma ütlesin, siis see võrgustik on lihtsalt nii lai, et te näete siin ka, et eriti Leedus on seda poe otsas. Leedu muidugi väga suur. Eestis on neid juba 5 tükki, Lätis 4 ja Soomes on praegu 1, aga see ka kindlasti kasvab tulevikus. Et just sellepärast inimesed kindlasti eelistavadki seda just, et saab poest tasuta ja kiirelt kätte. Siis muidugi inimesed kasutab ka kullerit, aga ka pakiautomaat on väga populaarne viis, et seda me pakume ka mitme erineva kullerfirmaga koostöös. Et see on ka see, et me räägime, et 45% inimestest oma kaupa poest kätte saada, et just sellepärast me ka soovitame alati seda meie kaudu tarnimist, mitte siis ise kliendile, sest et kui te meie kaudu tarnite, siis klientidel on see võimalus saada poest tasuta kätte. Kui ei tarni läbi meie, siis seda võimalust kahjuks ei ole, et sealt jääb kindlasti väga suur potentsiaal kasutamata. Eelmisest aastast rääkides, siis me täitsime 4,9 miljonit tellimust, üle 14 000 tellimuse päevas. Ja kauplusest väljastasime päevas keskmiselt 5500 tellimust. See nüüd on siis kogu PHH grupi peale kokku. Ja kindlasti meie ambitsioonid on suured. Neid numbreid me tahame kasvatada see aasta kindlasti tunduvalt. Ja tulevikuplaanideks ongi siis muidugi lühendada tarneaega, sest see on number 1, mida meie kliendid otsivad. Me tahame jõuda selleni, et me väljastame tellimusi 7 päeva nädalas ja tegelikult, kui nüüd rääkida, siis tegelikult Lätis ja Leedus see veebruarikuust nii hakkab ka olema. Ja me tahame ka kaupa vastu võtta 6 päeva nädalas ja jällegi, et Leedus, Lätis see tegelikult nii hakkab ka olema ja loodame, et varsti see jõuab ka meile Eesti. Aga minu poolt siis ongi kõik selline väike ülevaade. Ma annaks nüüd sõna Sten Martenile, kes siis räägib, et aga miks siis üldse Läti ja Leetu minna ja mida see müüjale annab. Palun, Sten Marten. Tänud, Tiina. Ma loodan, et mind on kenasti kuulda. On noogutada on hästi. Ja, mina räägin siis sellest, et miks minna sinna Läti ja Leetu müüma ja ma loodan, et ma annan selliseid päris häid põhjuseid. Et siis Kertun räägib pärast, kuidas see kogu protsess käib. Meil on see väikse sissejuhatuse sinna ära. Annan teile mõned faktid siin ette ja räägime sisulist poolt ka natukene. Aga ma alustan hoopis üks väikse võrdlusega, mitte üldse Eestit või Kaup24 kuidagi maha teha. Ma arvan, et me oleme väga tublid ja toimekad siin, aga kui me võrdleme Läti ja Leedu poolega, siis paraku me oleme päris nagu väiksed. Ja kui võtame Lätit ja Leedut nagu tervikuna, siis rahvaarv meil circa 1,2–1,3 miljonit vist peaks ametlikult olema, aga Läti ja Leedu koos ju, kui ma ei eksi, siis midagi üle 4 või kas üle 4 miljoni peaks olema kokku või üle 5. Üks kahest ma praegu selle fakti jätsin nüüd enda jaoks kontrollimata millegi pärast, aga et tegelikult see rahvaarv ja see potentsiaal, mis seal Läti ja Leedu pool on lihtsalt nii tohutult palju suurem. Ja samuti on ka siis platvormide populaarsus. Ehk siis nagu Tiina enne seda statistikat näitas, et 92% Leedu kodanikest teavad Pigut või kasutavad Pigut siis selle otsinguna või ostavad tooteid sealt. Tõesti, see Pigu on seal A ja O. Ehk siis kuna tõlkes Pigu tähendab odav, siis nähtavasti Leedu inimene seda odavust otsib ja selle, et Pigu platvormid kätte saavad. See on ka üks põhjus, miks see nii populaarne seal võib olla. Et samamoodi see järgmise külastatavuse punktini ja müüginumbrite punktini, et kõik need omavahel on küll seotud, tõin nagu eraldi nagu välja,
et külastatavus samamoodi see ikkagi suurem, on nagu tunduvalt suurem, kui on Eesti poole peal. Ehk siis Läti ja Leedu lihtsalt numbritelt on nii palju võimsamad ja sellepärast on juba tungivalt soovituslik hakata seal ka müüma. Nüüd on väikse näite siia, siis Eesti versus Läti ja Leedu turg, et kui üleval on näha siis perioodi, kus on ainult Eesti müüginumbrid, eks see on üks ja sama müüja, lihtsalt ühel on Eesti ja teisel on siis Eesti, Läti, Leedu. Et kui seda ülemist skaalat vaadata, siis see 5,19, natukene üle 5000 euro müüki oli ainult ühel kuul, kui ta müüs Eestis siis. Aga kui ta liitus Läti ja Leeduga, siis nagu näete, see skaala tõusis märgatavalt ja need numbrid kündivad 43 000. Et lihtsalt selline, see on küll üks müüja, neid müüjaid on nagu seinast seina, mõnel töötab see sarnaselt nii-öelda nagu siin näidatud on, mõnel veidi vähem, mõnel võib-olla mitte üldse, et see kõik sõltubki kategooriast, toodetest, ega me enne tegelikult teada ei saa, kui me seda ära ei proovi. Et siin nüüd kahest teisest müüjast, kes samamoodi läksid ja nemad läksid isegi suhteliselt ühel ajal, ehk siis see, et kui kiirelt seal õide puhkeb, see müük sõltubki erinevatest kriteeriumitest. Et siin on veidi paremini nüüd ära toodud, et kui suur on osakaal Läti ja Leedu puhul, Läti, Leedu, Eesti puhul, ehk siis värvide järgi. Näete, see Eesti püsib seal küll stabiilselt, aga kui palju tegelikult Läti ja Leedu annavad juurde sellele kogu müügile. Kõik numbrid näete. Müük tõuseb kindlasti, loodetavasti, ma ei taha kindlasti öelda, et siis garantiid 100% ei anna, aga suure tõenäosusega. Ja teie jaoks tegelikult ei muutu midagi, sest tellimuste täitmise protsess on endiselt sama. Kõik Kaup24 tellimused, mis te olete teinud, suppliers.pigu süsteemist te võtate vastu, kinnitate, teete pakisildid, toote meie väljastuspunkti ja meie viime siis lõppkliendile kohale, kui see tarne on läbi meie. Siis Läti ja Leedu puhul täpselt samamoodi. Luite tänava ladu jääb endiselt selleks logistikakeskuseks teie jaoks. Kui tuleb tellimus, siis näete tellimuse juures on sale country, ehk siis kus riigist tuli tellimus, kas Kaup24, 220 või Pigu, siis vastavalt Eesti, Läti või Leedu ning protsess on kõik sama, ehk siis teete tellimuse lahti, kinnitate selle, võtate pakisildi ja toote ikka sinna meie Luite tänava väljastuspunkti või tänu lattu, mitte väljastuspunkti. Ja endiselt on 1 euro kõik hind, aga sellest juba täpsemalt räägib Kertrud. Midagi nii-öelda kartma selle poolt ei pea ja ainuke asi, mis võib tekkida, ma arvan, see on positiivne probleem, teile tuleb lihtsalt tellimusi juurde. Potentsiaal on suurem. Nüüd natukene sellest SEO ja turunduse poole pealt, et kui sinna Läti ja Leetu minna, siis ma tõin siin küll pildid ka välja, 2 tükki, aga suures pildis teile tekib ju enda e-pood. Ehk siis te ei peaks enda ressursse, enda isikliku ettevõtte või ettevõtte ressursse kasutama ja hakkama panustama seal turundusele, et seda e-poodi avada. Ehk siis, nagu näete, et seal on sokisahtel, kui klient peaks otsima, siis antud on Kaup24 kohe seal olemas, ja siis klient saab vajutada sokisahtli poe peale, jõuab meie leheli ja sealt saab enda ostud teha. Ehk siis, kui teil ei ole võimalust, see on, ma arvan, väga hea ja soodne variant, lihtne variant alustada enda e-poega ja samamoodi tekib see siis, annab see väikestele müüjatele eelkõige võimaluse siseneda teistele turgudele. Aga nüüd turunduse poole pealt, siis tegelikult see suurendab ka Google'is teie nähtavust. Et oletame, et te kasvate ja kunagi teil tekib endal see soov ikkagi ise hakata müüma Läti ja Leetu otse, mitte siis näiteks läbi meie, siis seal on juba väike selline põhi on olemas, et siis sellist turunduse poolt ei pea hakkama täitsa nullist tegema. Et ka see on juba algust tehtud. Ja samamoodi töötab ka siis retargeting või remarketing
kõikides riikides. Siis kui klient tuleb Kaup24 või 220 või Pigu lehele, tuleb otsib näiteks teie toodet, hiljem läheb seal Facebooki, Instagrami scrollima, siis me üritame teda nii-öelda jälitada ja suunata teda tagasi siis meie lehtedele, mis suurendab ka siis teie toodete müümise võimalust. Et see töötab kõikides platvormidel samamoodi ja turunduse peale me kuulutame päris suuri summasid, et see kõik toimiks ja see on, ma arvan, üks suur plusspunkt, et millega ta ise tegelema nagu ei pea. Ja nüüd see viimane turundusplatvorm Mart Tailor, see annab samamoodi teile võimaluse kõikidel riikidel teha enda kampaaniaid. Ehk siis valite sealt Läti, Leedu või Eesti ja saate kõikidesse riikidesse teha ise väikest reklaami nagu juurde, et enda tooteid esile tõsta. Selle kohta meil oli seminar siin eelmise aastal lõpus, eks ole, Kertut Tiina võivad kinnitada. Aeg on juba nii kiiresti läinud, vist oli eelmise aasta lõpus. Ehk siis kui soovi on, siis saate selle järgi vaadata ja võtta meiega ühendust, et siis jagame edasist infot juba selle reklaami kohta. Esimene, ütleme, üks tähtsamaid asju, kui mitte kõige tähtsam asi selleks, et Läti Leetu hakata müüma on tõlked. Ja ilma tõlgeta sinna paraku neid lasta ei saa, et tooted lihtsalt ei kinnitata ära. Seal riigis, kus sa müüd, peavad olema selle riigi tõlked. Kui lähed Lätti, siis peavad olema lätikeelsed ja Leedus siis leedukeelsed. Et neid saad lihtsalt ja soodsalt läbi meie teha ja kuna need jäävad kõik süsteemi alla, siis on ka teil ettevõttele tulevikus väga kasuks. Saate sealt endale võtta ja ka endal e-poe lehele siis need üles panna ja näidata, et me oleme ka Lätis ja Leedus aktiivselt ja müümas. Et Kertru räägib sellest protsessist täpsemalt, kuidas see tõlked käivad ja kogu see kontrollimine. Ma toon siia põhjuse või siis mitte põhjuse, aga ühe eelduse, et saaksite sinna müüa. Kõik need tõlgete tegemine käib läbi meie süsteemi, ehk siis ise te midagi kuskilt üles laadima, topelt alla laadima, midagi selle tegema ei pea. Ainuke asi, mis te peate tegema, on kinnitama põhimõtteliselt pakkumise, kui te selle tõlked meie käest küsite. Ja selle e-poe loomise kohta juba rääkisin, et me loome e-poed teie eest. Jäävad Läti ja Leedu turgudel enda isiklikud poed ja kus siis müüjad saavad teie tooteid osta. Ja seal on üks punkt on ka veel tegelikult see, et klientuur on nii tohutult erinev. Ehk siis kui Eestis võivad olla populaarsed ühed tooted, siis Lätis, Leedus võivad olla hoopis teised tooted. Samamoodi näiteks värvide või kategooriatega, et meil on päris mitu müüjat andnud sellist tagasisidet, et Eestis on temal mingisugused tooted seisnud laos väga pikalt ja kui ta lõpuks läks Läti ja Leetu müüma, siis need seal said nagu lõpuks müüdud. Et Eestis, ma ei mäleta nüüd seda perioodi, kui pikalt need seisid tal lihtsalt nii-öelda laos ja mitte müüduna, ehk siis kulutasid lihtsalt nii-öelda raha seal, aga Läti ja Leedu kodanikud siis mingil põhjusel ostsid ära. See on alati väga erinev ja kultuurid on erinevad, ehk siis kunagi ei tea, mis seal võib müüa, mis mitte. Aga jah, ma tegin sellise väikese kokkuvõtte ära sellest, et miks müüa nüüd Kertud räägib sellest protsessist edasi, et kuidas müüa. Kui pärast on küsimusi siin, siis Tiina manageerib ja annab nüüd edasi, et siis saame kõikidele asjadele vastata, aga Kertud. Tänu Martin. Et nii on, et põhjuseid on tõesti tegelikult palju, miks minna kogu Boticumi müüma ja meil on ka mitmeid edulugusid juba sel teemal ka ja neid saab kindlasti lugeda meie LinkedIni lehtedelt, et kui rahul ikkagist müüjad on, et nad on otsustanud kaubelda kogu Boticumis. Ja me tahamegi teile näidata, ma arvan täna just seda, et kui lihtne see tegelikult on. Et see teekond koosneb tegelikult, tundub, et väga mitmest eri sammust
kuid meie kliendihaldurid oleme igal sammul teile abiks koos meie tehnilise toega siis ja aitame teil nii-öelda teha neid otsuseid ka ja teha kõige paremad valikud just näiteks sortimendi osas ja transpordivalikutes. Aitame teil koostada tõlked või kui teil juba on tõlked, kuidas need süsteemi saada. Küsime teilt, et kas te olete käibemaksukohuslased või liitunud OSS-süsteemiga. Teeme need protsessid oma süsteemides kõik selgeks. Ja siis juba saadamegi tooted kontrolli, teeme hinnapakkumised koos teiega ja avamegi juba teie oma isikliku kaupluse. Ja kui juba liitute Baltikumiga ja saate need sammud lihtsaks selgeks endale, siis see teekond kevadel Soomega läbi teha on juba väga-väga lihtne teie jaoks. Kuid esimene teema, siis, mida me kohe arutame teiega, kui te soovite liituda, on transpordivalik. Ja me tahame teile näidata, et kui kiire ja mugav on tegelikult tarnida läbi meie. Te juba olete tegelikult pidanud valiku tegema, kui te liitusite Eestiga ja oma Eesti Kaup24 lehel siis tooted üles saite. Ja ikkagi see, mida me soovitame 100% on siis läbi meie. Ja põhjuseid on päris mitmeid. Ehk siis me tarnime Lätis ja Leedus põhimõtteliselt tellimused kliendile kas või koju kätte või kuidas nad ise seda soovivad. Et siin pildil näiteks ongi üks Eesti müüja, Läti lehel ta müüb ja et või see on Leedu, see on Leedu näide, et Leedus on see toode üleval ja tal on 9 erinevat võimalust kliendil siis valida, et kuhu ta seda tegelikult pakki soovib. Ja juba eelnevalt on mainitud, et 45% klientidest esmaselt tegelikult valivad kauba kätte saamiseks meie kauplused ja näiteks Leedus on lausa 4 kauplust. Ja see on siis kliendile täiesti tasuta, et see tellimus kätte saada. Ja teie kulu jääb endiselt 1 euro, vastavalt siis sellele, kas te olete käibemaksukohuslane või mitte, et seal võib tulla käibemaksud juurde. Kuid täpselt sama nagu Eestis, iga paki eest me võtame ainult 1 euro. Teil tuleb siis kõik pakid endiselt toimetada Luite tänava Laptu, Luite 19A siis ja peategi arvestama ainult sellega, et see pakk sinna jõuaks õigeks ajaks, ja see on tõesti kõige mugavam viis kliendile. Ja ei ole ka vahet, kas te tarnite Lätti või Leetu, et mul järgmisel pildil on ka Läti valik siis, et siin näete, et kui te soovite ise tarnida, siis ongi kliendil siin ainult otsustanud, et tema soovib tarnida Omniva pakiautomaadiga. Ja te peategi arvestama, et see võib olla teie jaoks kulukam, sest et teile kehtib meie hinnakiri. Et klient maksab selle tarne eest 2,39 ja teie peate nüüd ise oma transpordifirmaga saama kokkuleppele, et mis hinnaga teie suudate selle tarnida. Sest teie saate meilt 2,39, kuid teie jaoks võib see summa küündida 7–10 euroni, et te peate ise siis saama transpordifirmadelt häid pakkumisi. Lisaks peate siis looma ise pakisildid ja vormistama selle transpordi, kui te soovite ise tarnida. Ja kliendil on siis väga väike valik, et kui see müüja on otsustanud ainult Omniva pakiautomaadi kasuks, siis tegelikult on ka veel valikus TPD pakiautomaat ja lisaks siis ka kuller. Ja nüüd see ise tarnimine on paraku mõndadele müüjatele kahjuks ainuke valik, sest et suurte toodete tarne ei saagi paraku käia läbi meie lao, et mõndade jaoks on juba see limiteeritud, kuid meil on ka näide, et meil on ka Võrus üks mööblimüüja, kes on saanud väga head pakkumised oma transpordifirmadelt ja suudab isegi tarnida meie hinnakirjast odavamalt, nii et ta isegi võidab, et ta ise tarnib. Nii et jällegist, et teeme plaani koos, vaatame, milline on teie jaoks ikkagi see kõige sobivam tarne. Ja
Siis järgmine teema ongi tõlked juba, et kui me tarneküsimustes oleme saanud selgusele, siis kui teil on nüüd endal tõlked olemas, siis see on väga-väga hea ja te võib-olla isegi saate oma kaupluse avatud Lätis ja Leedus peaaegu 1 päevaga. Kui te annate meile siis halduritele teada, et te soovite liituda Läti Leeduga, teeme teile aktiivseks siis kontod ja teile siis ilmuvad erinevad valikud, et kuidas te saate laadida üles oma tõlkeid. Et meil on valikus siis nii käsitsi, Exceli kaudu kui ka XML-is, et need ma käin natukene hiljem näitan teile läbi ka. Et kui me saame tõlked süsteemi, siis me kontrollime need üldjuhul 1–3 päevaga ära, vaatame, et kõik pildid ja kirjeldused vastavad meie nõuetele. Teie teete pakkumised oma toodetele, nendest me ka räägime natuke hiljem, kuidas need pakkumised kiirelt ja mugavalt külge saada. Ja juba ongi siis teil kauplus avatud ja seda võibki ka isegi paari tunni jooksul. Ja praktikas meil on ka tegelikult juhtunud niimoodi. Aga kui nüüd lähme nende meetodite juurde, et kuidas siis ikkagi väga kiiresti laadida oma tõlked üles, siis esimene ongi käsitsi. Et kui te praegu ainult Eestis müüte, siis te näete endal ainult 2 keelevalikut, kui te tootekaardile lähete, need on eesti ja vene keel siis. Nüüd teil liituvad siis ka Läti ja Leedu omad. Ja kõige tähtsam ongi ära täita siis need tärniga kohustuslikud väljad, ehk siis pealkirjad, pikad kirjeldused ja filtrid. Järgmine variant on siis juba XML või siis Excel. Põhimõtteliselt need töötavad sama loogika põhjal, teil on lihtsalt vaja täita ära pealkirjad Läti, Leedu, vene keeles ja pikad kirjeldused Läti, Leedu ja vene keeles. Et sõltub nüüd kumba te valite, et Exceli põhja me saadame teile ise, et mida te ära teidate, siis meile tagasi saadate. Kuid XML-is siis peate, nagu siin näidispilt on ka, looma eraldi lisaread siis tõlgete jaoks. Ja üleslaadimine toimub siis ka meie abiga või siis seda saate kas või ise tegelikult ka teha. Kui teil nüüd on ikkagist vaja tõlkeid, siis meil on väga palju tõlkijaid tööl, kes selle töö teie eest ära teevad, et ei pea ise minema tõlkebüroosse otsima tõlkijaid. Me saame ära tõlkida teie kogu sortimendi või siis, kui te soovite proovima minna mingi kindlate sortimentidega, siis saame ka teha vastavalt täpselt selle nimekirja järgi teile tõlkimise, nagu teie soovite. Kuid nagu Martin enne mainis, siis Läti ja Leedu üllatavad, et need tooted, mida te arvate, et võib-olla Eestis on top tooted ja tõlgime ainult need ära ja lähme nendega edasi, siis teid võib üllatada, et mis tegelikult müüb Lätis ja Leedus. Et kindlasti soovitame kas või Jupiti näiteks teha, kui tõlkehinnad või pakkumised tulevad liiga krõbedad, et saame ka jupitada teie tõlkimisi ja see on väga okei. Ja tõlke hinna näidis siis on siin pandud ka kõrvale, et kuidas me teile selle esitame, et kui teil vene keelt ei ole, siis me tõlgime teie eestikeelsed kirjeldused 3 keelde. Ja siin kõrval ongi, et sõnade arv on näiteks 321 sõna ja umbes seal oli siis 12 toodet keskmiselt, et väga oleneb ka kategooriast, et kui pikad on teie kirjeldused ja kui täpselt te peate andma info edasi kliendile, et ta saavad aru, mida nad ostavad. Et kindlasti mõnel tootel on see kirjeldus väga-väga lühike ja mõnel on jällegi väga pikk ja põhjalik. Et siis peate arvestama, et 0,006 eurot on siis sõna ja siis vastavalt mitu keelt teil on vaja. Väga paljud liituvad koheselt 2 keelega, ehk siis eesti keele ja vene keelega. See kindlasti teeb tõlkimist odavamaks ka teie jaoks. Et kindlasti soovitame koheselt laadida 2 keelt ülesse. Ja me ei saada enne mitte midagi tõlkimisse, kui te olete kinnitanud, et see summa teile sobib ja me lähme sellega edasi. Siis me tellime ja kinnitame tõlked ja üldjuhul nad ikkagist valmivad nädala jooksul siis. Et meil on ka juhusid, kus nad valmivad kiiremini
kui 5 päeva ja olenevalt siis hooajast, kui koormus on kõrgem, võib ka paraku minna rohkem kui nädal. Et täiesti oleneb. Kui tõlked on valmis, siis me anname teile sellest teada, et need on nüüd teie süsteemis, teie tootekaartidele külge pandud ja oleme nad saatnud veel viimasesse kontrolli, et kõik pildid ja kirjeldused klapiks omavahel. Ja kui nad kontrollist tulevad, siis me juba hakkame rääkima, et kuidas neile pakkumisi juurde teha, aga sellest natukene hiljem. Ja arvetõlgete eest siis saate koos kuuarvega järgmisel kuul. Nüüd mitu korda mainisin, et vene keelt on vaja, et miks seda ikkagi siis vaja on, väga paljud alati küsivad ja sellega lihtsalt jõuate suurema kliendibaasini, et kuna kõik meie 3 platvormi saab muuta keeleliselt venekeelseks, siis see toob teile lihtsalt juba rohkem klientuuri, et võimalusi, et rohkem ostetakse teie tooteid. Ja muidugi see tõlkimine toimub vene keelest, ehk siis me tõlkijad tõlgivad vene keelest alles läti ja leedu keelde, et sellised lihtsad põhjused tegelikult. Ja vahepeal, kui te siis tõlkeid ootate, et tõlked valmiks ja saaks juba kauplema hakata, siis meil on veel üks oluline protsess vahepeal, et meil on vaja teie e-maili ja pangakonto andmeid Läti ja Leedu riigi jaoks eraldi. Ja sest, et igast riigist hakkab nüüd teile saabuma eraldi siis arvete eest ja teenuste eest, mis te kasutate siis, ja siis eraldi laekumised samamoodi pangakontodelt. Ja lisaks on meil kindlasti vaja teada, kas te olete käibemaksukohuslane või osalete siis nii-öelda OSS süsteemis. Nüüd suur osa on tehtud, et tõlkimine on töös, tarnevalikud oleme teinud, pangakonto infod on meil olemas ja nüüd selline viimane protsess, mis käivad käsikäes, on siis toodete kontroll ja pakkumised. Ja pakkumisi saab meile siis esitada 3 moel, see on Google Sheet, sisestada käsitsi otse süsteemi või siis koostada Stock and Prices XML. Ja ka nüüd ma näitan need kõik kiirelt ka üle, et teil oleks selline visuaal silmes, et mis teie jaoks nagu võib-olla oleks sobivam. Et esimene variant ongi see, et kui te nüüd liitute Läti ja Leeduga, siis teil ei ole enam ainult üks rida. Et siis muidu teil praegu on ainult e-rida ja mis pakkumised olete sinna teinud. Nüüd teil on kokku 3 rida. Ja igale riigile peaks siis käsitsi tegema oma pakkumise, ehk siis delivery hours, ehk siis kui kiiresti te tarnite meie lattu toote, kui palju teil on seda toodet stokis, nii-öelda varus, mis selle hinnaks on ja mis siis on selle hind, kui te soovite teha allahindlust. Et need kõik tuleb siis käsitsi siin supplier süsteemis ära täita. Et ma soovitan seda meetodit kasutada, kui teil on vähem kui 100 toodet. Et kõik järgmised 2 valikut juba ma soovitaks lihtsalt mugavuse mõttes juba minna Google Sheeti või Stock and Prices XML peale. Aga vaatamegi korra seda Google Sheeti ja Google Sheetis te näete ära siin, et siin ei ole tehtud praegu 3 eri hinda, et Eestil 1, Lätil 2 ja Leedul 3. Niimoodi saab ka teha, aga see on praegu kõige lihtsam viis, et teie tooted aktiivseks saada, et kui te soovite müüa sama hinnaga ka Baltikumis, kui te seda juba teete ainult Eestis. Me saame teile selle Google Sheeti väga lihtsalt valmis teha, kohe ühendame kõik tooted ja kui te hiljem mõtlete, et ma sooviks ikkagi eraldi hinnad teha, siis me saame siia tulpasid teile juurde teha ja täpselt teha, et milline on Läti hind ja milline on Leedu hind. Ja selle me siis ka ühendame teie toodetega ise ära ja niimoodi nad lähevadki aktiivseks. Ja järgmine variant on siis Stock and Prices XML, kus te peate siis iga toote juurde tegema jällegist Läti hinna, Leedu hinna ja Eesti hinna. Et siin muud varianti polegi. Nii, ja kui te nüüd mõtlete, et mis muutub mul igapäevaprotsessis, siis tegelikult ei muutu mitte midagi, lihtsalt tellimusi hakkab rohkem olema.
ja neid siis hallata te saate väga lihtsalt läbi filtrisüsteemi, mis meie tellimuste paneelis siis on, supplier süsteemis, seal te saate valida siis selle riigi, kus te tahate näha tellimusi või siis, kui paneme järgmise slaidi, siis näeme, et tegelikult seesama koht, kus te muidu praegu Eesti tellimusi näete, siis sinna lihtsalt hakkavad järjest jooksma ka Läti ja Leedu tellimused. Et kõik toimub täpselt samamoodi, te kinnitate 4 tunni jooksul, siis kui te tarnite meie kaudu, siis loote shipping labelid, pakikaardid ja pakendate oma tellitud kauba ja toote selle Luita tänavalattu. Et täpselt samamoodi kõik lihtsalt, nüüd mõned 2 riigi nime on siin rohkem juures. Ja aruanded ja arved koonduvad ka kõik täpselt samamoodi meie finantsosakonda supplier süsteemis. Samamoodi saate riigi kohta jälle filtreerida ja nüüd arvet, kui te saate arve kätte, siis veel kord ütlen, et te peate jälgima, et mis riigist see arve tuli ja kellele teie peate maksma. Et UAB Pigu siis tuleb Leedu maksed ja teie peate siis maksma Leedule sinna kontole. Pigu Latvia siia on siis Läti ja DLV Trading OÜ on siis endiselt Eesti. Et ka lihtsaks aitab arveid eristada nende pealkiri, kuhu siis jäävad iga riigi lühendid, et numbri ette. Et samamoodi jällegi nagu Eesti arvetega, need saate ka kätte siit samast finance osakonnast, viimane tulp siis invoices, sealt saate need alla laadida, kui ei peaks tulema näiteks emaili peale teile. Ja kindlasti nüüd tekkis siis küsimus, et mis see kõik teile maksma läheb, et liituda nende platvormidega, siis tegelikult teie kulu on suhteliselt väike sellega, mis te saate, et iga lisariik on siis 10 €. Ehk siis kui te liitute nii Läti kui Leeduga, siis peate arvestama 20 €. Tõlke hinnad me käisime juba läbi, et arvestage siis, et 0,006 € sõna, 1 € tarne eest, kuid selle eest siis te saate 2 riigi lisakliendid, 2 uut platvormi endale ja väga kiire ja mugava tarne otse kasvõi kliendile koju, nagu me rääkisime. Martin juba rääkis ka natuke SEO-st ja Google Searchist, ehk siis see on ka väga oluline asi, et ei pea Läti ja Leeduga liitudes ise hakkama mõtlema, kuidas teie tooteid leitakse. Teil on olemas meie turundusmeeskonna abi selles suhtes juba selles kuutasus, et me paneme selle kõik turunduse teie toodetele juba peale, et nagu Martin rääkis, et keegi otsib tooteid, siis need jälitavad teda igal pool selles suhtes nagu kaasas, kus lehtedel ta käib. Ja Martinil samamoodi aitab teid Lätis ja Leedus siis nii-öelda oma kaupa esile tõsta ja näidata, et uued tooted on platvormil. Klientidel siis on Leedu ja lätikeelne klienditugi, nad saavad kohe abi ja suhtlevad meie klienditoega. Edastame teile info kohe, kui klientidel on mingi küsimus või mure. Ja muidugi kõige tähtsam on kasvada ja kasvadagi Eestist välja, seda väga lihtsal ja kiirel moel. Nii et tehke siis ennast nähtavaks kõigis 3 riigis, jõudke meie 1,5 miljoni aktiivse ostjani ja kasvatage oma müüke. Ja ma tänan tähelepanu eest ja kui meil siin äkki on mõni müüja, kes juba müüb Lätis ja Leedus, siis ka tema võib kindlasti jagada oma kogemust, et kui meil on täna selliseid kuulajaid ka. Ja nüüd siis Tiina saab üle võtta küsimused. Ja aitäh Gertrud ja aitäh Sten-Martin. Nüüd võikski siis võtta läbi küsimusi, et kõigepealt ma avan selle chati, vaatan, et seal on midagi tulnud, et Birgit küsib, et kas riigist X saab otse kauba saata ka Läti või Leedu lattu. Et tegelikult saab küll, aga see on natuke nüüd teine teema. Leetu saab, meil on Leedus suur ladu, kust me saame otse panna teie tellimusi teile. Selle teenuse nimi on Fulfillment by Pigu. Te saate selle kohta infot juba müüjate süsteemist ka lugeda või siis kirjutage oma võtmekliendi haldurile, me anname teile infot. Ja järgmine reede
on tegelikult sellel samal teemal ka seminar inglise keeles küll, sest et seda viib läbi see Leedu projektijuht. Aga jah, et saab küll Läti veel mitte, aga Leetu küll. Jah, Kertud? Mul on üks väike kogemus selles osas, kus näiteks minu ühel müüjal oli ka Lätis füüsiline pood olemas ja Eestis see toode sai otsa, et me saame teha mingeid erandeid küll mõnikord, et kui teil on näiteks Lätis toode olemas või mingis muus riigis, kus teil on ladu, siis tegelikult õige kleebisega, et see peab jõudma Läti lattu, on see võimalik, aga sellised kokkulepped ja asjad siis ikkagist oma kliendihalduriga saab nagu läbi rääkida. Et siuke asi on täitsa isegi mõelda, aga see, millest Tiina ütles, et see fulfillment by Pigu, see on kindlasti veel parem nagu variant. Jah, et selle kohta saate küsida siis ka infot võtmekliendi haldurilt või siis soovitan kindlasti tulla järgmine reede seminarile. See info tuleb ka kindlasti teile. Teine küsimus, kas Soome on võimalik juba tooteid müüma hakata? Et see on hästi põletav küsimus, me iga päev vastame sellele, et veel kahjuks mitte, et me ka ootame seda kannatamatult, et viimane info on see, et kuna seal Soomes on natuke see juriidiline pool on siuke keeruline, et siis see marketplace ja see, et see läheb natuke kauem aega, et neid juriidilisi küsimusi seal lahendada, et me saaksime selle marketplace'i toimima sellisel moel, nagu ta töötab meil Eestis, Lätis, Leedus, aga kevadel saab. Kui on küsimusi, pange palun sinna chati, kui ei taha ise küsida või siis küsige otse. Või siis sai vist kõik selgeks, mul on siuke tunne. Tundub, et ei tule rohkem juurde midagi. Tõlkeid kahjuks inglise keelest ei saagu, et saame niimoodi, et faili kaudu, eks ju, kui ma ei eksi nüüd, aga faili kaudu tõlkimine on kahjuks kallim, et kõik need, mis süsteemi kaudu käivad, siis kahjuks peab olema vene keel aluseks, jah, et me peame kõigepealt eesti keelest vene keelde, et kuna meil kuna need on päris inimesed, kes seda meil tõlgivad ja sellised tõlkijad meil seal on. Aga faili kaudu saab küll, aga lihtsalt siis peate natuke suurema kuluga arvestama, aga küsige ja teeme pakkumise ja vaatame, mis saab teha. Tänud, Andres, selle väikse tagasiside eest. Ja, et muidugi, et alati tasub proovida selles mõttes, et kaotada nagu pole midagi, et proovige, vaadake, et mul on endal ka olnud kogemusi oma müüjatega, kes tõesti nagu üllatuvad, et nad ei usugi, et mingi asi saab kuskil niimoodi populaarseks, et ta poleks elu sees uskunudki, et Eestis näiteks ei liigu, aga seal hakkab meeldima, et tasub nagu anda oma kaubale võimalus ja proovida. Et see kogemus on näidanud, et see tasub ära. Ja võib väga suurelt ära tasuda. Jah. Et mõne müüja müügid on tõesti, kui Eestis on mitte nagu päris null, aga ikkagi päris minimaalselt, siis Läti Leedu turg on kuidagi väga kõvasti nagu kui te meie läbi meie tarnite Eestis, siis selles mõttes midagi ei muutu nagu. Lihtsalt meie viime selle eest teile selle Läti Leetuga. Aga äkki on veel küsimusi? Facebooki Mart Taylor, kui ma nüüd mõtlen, Vitali, seda, et mõtlete, et seda saab Lätis, Leedus ka või kuidas, et kui te mõtlete selle seda küsimust, siis jah, et see töötab ka Lätis ja Leedus, et ka siis Pigu LT ja 220 Facebooki lehtedel, et ei toimi täna. Sellega nüüd on selline asi, et see Facebooki Mart Tayloriga on selline lugu, et see toimib ainult ettemaksu vormis. Ehk siis see käib, see on küll natuke kaldume teemast kõrvale, aga vastame ära, kui me juba siin räägime. Et see toimib ettemaksu vormis, et kui te sealt selle reklaami ära teete, siis meile tuleb selle kohta teada ja meie siis saame teile koostada arve ja kui see arve on tasutud, siis läheb alles reklaam laivi. Aga kirjutage mulle, Vitali, siis saame juba lähemalt rääkida.
Ja üldse, kui teil on küsimusi, tahate arutada, tahate mingeid tingimusi üle rääkida, siis kirjutage meile, et me alati oleme valmis vastu tulema, leida mingi hea võimaluse, et seal alustada, et väikeste riskidega ja tegelikult riske nagu nii eriti ei ole, aga et me kindlasti aitame leida head tingimused teile. Ja ma ei tea, äkki siis laseme teil tagasi tööle minna ja aitäh kõigile Toimetan. ja kaunist. Ja kohtume Aitäh kuulamast. järgmistel koolitustel. Head nädalavahetust.